Bon tardi, bon tardi fanátiko di deporte tur. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Awe ta ki dia? Awe ta djarason dia di tur kurason, 19 di febrüari di aña 2020. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo ku ekipo di Atletico Flamingo a bula. Mira ki manera Flamingonan ta bula riba e saliñanan di salu. Nan a pasa bai di dos lugá ora ku nan a gana Vitesse i ku skor di 4-2. Flamingo na di dos lugá riba e tabla di posishon. Ai ai ai! Tumbando Uruguay, lagando Uruguay na di terser lugar. Mas ku klaro, mas deporte mi na 24.7. Ai mama! Kòrsou su U 20, zeta ruman, zeta e U 20 di Kòrsou ora ku nan gana sinku pa nada di Sint Maarten, un mañen pa Sint Maarten pa lokual ta futbòl, mas ku klaro aya banda Guadalupe a pasa Belize tambe seis pa nada ayera den U 20, 11 gol den dos partido ayera na Kòrsou den U 20, mas ku klaro mas di deporte mi na 24.7 djis grato Aaron Martes. Den programa huntu ku nos den Deporte mi 94.7. Aya banda nan mira ki tur sport betting a kai ayera. Ora ku ekipo di Liverpool a pèrdè kontra ekipo di Atletico di Madrid. Atletico na kas ku skor di un pa nada. Aya banda nan Paris Saint Germain tambe a pèrdè kontra Borussia Dortmund ku skor di 2-1 den la Champion. Mas ku klaro. Awe la Champion ta kontinuá. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. E último wega ayera hunga pa lokual ta kampionato regular di biliar. Mira ki tur esaki muchu mas den programa Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos no waña pitin pam pum. Kiko? E bala ta den gol? Den gol di ken? Den gol di Vitesse. Bala bala! Y nos ta back desde Shey Deporte. Bon apetito hoy come ora aquí. Bon provecho. Pa bo acaba di come caba mas su claro. Pa tur esnan cu tin gran salud un pronto Y si bo a hacia pa bien bay bolo bin. Tur cos bon. Awe bo fecha natal. Awe cu ya caba ta djarason di tur curason. 19 di februari di aña 2020. I mas lugar nos ta kuminsá ku nos invitado pasobra tin mas kompromiso i nos ta bai entrevistá señor Aaron Martes ku ta presidente di e Federashon di Biljart Boneriano ku su afkorting ta FEBIBO. Aaron bon tardi bon bini serka nos. Bon Watty, bon tardi, bon tardi Feliciano. Mi sa ku bo tambe ta ei. I naturalmente na tur bo radioescuchanan. Danki pa invitashon. E uniform, e blusa di bo di uniform trabou ta colorido. Entonces ta manera e cana e e e tumba di Ela y Senia. Tin cora cu maron y tur otro color. Bo sa ta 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 pret cu bo ta haci remarke riba e e e camisa aki di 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 trabou. Pasobra ora mi a drenta bo mesa e meneer cu a bia mi porta di cu mi tene ki uno bo ta traha. Tin propaganda aki nan? Paso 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 si no ta si no ta lomba lomba foba tin ku bai sinta seka wati. Tambe tin matreta ta hari no. No great. No nos ei pa duna informashon. Ok. Febibo un aña mas ku Febibo ta trae un kampeonato Federashon di Biliard Boneriano. Tur kos ta kana smooth. Ayera tabata e ultimo partido. By the way, ken a gana wega ayera? Ayera tabata e ekipo di Azteca gana Tribon, sinku nada. Sinku nada, ok. Ultimo partido un ayera. Ki bo por konta nos? Kon bo mes komo presidente, so bo tin dos pèchi. Bo tin pèchi di presidente, bo tin pèchi di kapitan di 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 ekipo kampion di Boneiru Sharpshooter. Bo tin un dòbel funshon, ya. Na momento ku bo ta bai wega, bo ta presidente plus bo ta. Kon bisa kapitan di un ekipo ku bo ta manehá, ku ta ekipo di sharpshooter, kon bo mes a haña e kampionato bai? Bon, Watty, pa nos sigur e ta el a bai un kampionato tres òf tres buelta hopi hopi bon, hopi bon nivel di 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 biljart. Kampionato dediká na rumannan Clarenda, Jos i Julius, ke mi ta kere di nan parti tambe nan lo ta hopi kontentu kon mirando ku e kampionato ta dediká na nan. Di nan nomber ta keda bin dilanti con e prome tres bueltanan a bay y awor aki ta preparacion pa e parti di playoff. Bo por mira tambe cu tin ekipo a cuminsa poco slow den inicio di campeonato pero nan a pick up. Mi por menciona por ehempel un Azteca mes cu den e di tres buelta aki no a perde niun di su weganan, el a gana tur su weganan. Ku asina ei ku bo bo por mira ku el a finalisá na e di dos lugá riba e tabla di posishon pa den preparashon pa playoff. Ke men bo tin ekiponan tambe ku ta bezig ta ta a reforsá nan ekipo òf a drecha nan ekipo. Ayera mes despues di wega mi a pasa na na seka long parti pariba ya mira tur e gainan di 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 untouchable kaba den ke tu bai den training ke men bo ta baña bo ku un playoff hopi kayente ku naturalmente tur kos ta kuminsá na sero. E na UN no tin numerashon, ta úniko numerashon ku bo ta haña ta esun di unu, dos, tres, kuater, ku tabata esun ku ya un skema ku a wòrdu definí for e promé reunion ku ta tin na inisio di kampionato di 2019, 2020, dediká na Jos i Julius Clarenda. Ya. Diferensha tòg di e kampionato aki of esunnan anterior? No, no ta tin diferencia. Mi por bisa bo dos campeonato sigur tras di otro, manera prome tambe dedica na señor Manolo Soliana. Ke men bo por bisa den mesmo direccion. Hopi bon, hopi bon nivel di biljart. Dado momento bo no sa ken ta gana awe ni ken por gana mañan. Ke men ta esun cu haci trabou, e biljaristanan cu haci trabou na mesa tambe. Pasobra ya, bo por manda hende mesa, pero si hende di ey un ta su dia, bo mester sa con biljart ta. Semper mi ta keda bisa i mi ta keda ripití, bo mester ta presente pa bo por biba un wega. Pasobra tin ora bo ta tene un wega ta kaba sinku un, sinku dos, pero ta un wega ku por a bai ambos banda. Sí, ambos banda. Ke men ku bo ripará loke sí ta tin hopi aña aki, hopi wega ta kaba dos uno. Ke nan esei ta nifiká ku tin trabou. Oké. Tòg mester tin un parti di alegria den e direktiva di FEBIBO ta ku hopi sitio na Boneiru aki tin mesa di biljart awor aki i ta ekspandiendo tambe ku mesa di biljart. Masha negoshi tin mesa di biljart awor aki. Sigur ku si. Ayer anochi mes kaminda mi a menshoná un ratu ku nos a bai despues e wega. Tambe mi a wòrdu aserká dor di nos amigu Long pa yuda buska paso tin dos komersiante mas. Kolega di dje ku tambe ta buskando. Ke men nan ke nan ke wak ku nan por haña lokal promé. Si no ta asina enton nan lo bai over pasobra ku nan haña lokal ta nifiká ku nan por pone mesora. Anto esei pa nos sigur ta un super super bon señal. Por ehèmpel manera esun na Nikiboka mi nos a train di dos mesa grandi di òf di un mesa grandi nuebe pia awor ki tin dos mesa di nuebe pia ei den Nambuana. Tambe bo tin riba e kaya aki banda tambe un otro establesimentu di unu, awor ke la pone tres. Ke men tin un desaroyo formal den e mundo di biljart. Anto nos ta premirá ku pa e siguiente kampionato nos lo bai krese na membresia di tantu miembro pa individual i tambe ekipo. Ya, ta tin un vrum vrum, no vrum vrum, un komentario òf un un. Un ku ta bisa atraves rumor ta kore ku lo tin mas ekipo na kaminda pa lokual ta trata biljart. Ki esaki tin di bèrdat? Sí, sigur ku sí. Tin un di nan sigur ku ta práktikamente kla. Esei ta e ta ligá ku un bar ku tin den playa ku tin un e nòmber di biljart tambe. Ke men nan ta nan tin hopi hende ta tira ideanan i e ta formando su ekipo. Te ku awor ke el a mustra mi riba su lista, siman pasá e ta tin nuebe hende kaba. Pero mi a bisa semper recomendabel pa bo tin dieseis dikon pasobra bo tin bo por ña bo ku hende ku ta traha warda òf nèt di nan por òf tin un kompromiso familiar òf so. Anto semper bo mester tin so minimal ta nuebe hende ta tira riba kada kada fecha. Pero semper bo mester tin un bo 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 reserva si pasobra ora bon tin hende ta bai vakansi. Ki men ku ta nèt nèt bo ta bo tin un problema awor ei. Anto pa evitá ku nos taña nos ku e resultado ku ta tin último di kuater kuater, esei semper nos ta rekomendá pa bo tin sufisiente hende. Kiko por hasi tòg ku manera un ekipo na meda di Tribon ku tòg tin komo dos kampionato kaba ku no sa kiko ta viktoria? Kiko por hasi tòg pa e ekipo aki pa e por ta kompetitivo? Pasobra den e forma ke ta e no ta kompetitivo den momentonan aki. Sí, pero nan nan ta na kaminda. Nan ta na kaminda den sentido ku e personanan aki nan tene eigenlijk wak la mi bisa bo di nan parti mes den dos. Den dos, dikon den dos? Uno, nan ta bezig ta join komunidat boneriano. Paso ku bo mes por a mira, mayoria di nan ta hendenan ku a bin biba na Boneiru. Ke men bo tin den nan kanades, hulandes europeo, merikano, algun hende lokal, plus algun dama tambe. Por por sierto e dama Lurian Coco e ta esun ku a sali mas haltu den den riba nan lista ku wega ganá. El a terminá ku ocho wega ganá, dos pèrdí, ke men ta un averahe hopi hopi bon. I number dos, nan ta us'é komo e parti pa nan tambe komo dibertishon. Pero bo tin un Charles Vos ku ta miembro di direktiva ku ta hopi ligá ku nan, ku ta yudando nan i nos tambe ta buskando hendenan ku nos sa ku por tira, ku ta bezig ta tirando den manera manera bo mes a splika awor di diferente establesimentu a pone mes awor aki. Hermano, mi ta sa nunka ku ta tin hopi kolombiano ku peruano ta tira bilyar ta asina. Bo ta kòrda nos dos mes ta papia ultimo ei, ke men nos ta aserkando nan ken por ehèmpel pa no pa nan forma un ekipo dirèkt pero pa nan ku nan por join ekipo tambe. Anto dos ekipo sigur ku nos a rekomendá, ke men tin dos tipo bon tiradó ku ta tira huntu ku nos ku ta train, nos a rekomendá nan pa nan kuminsá den tantu Tribon i tambe e ekipo di Ricochet. Dikon? Anto ora bo ta yuda ku nan tambe ta haña disa un tiki mas profundidat, paso na final di kuenta tin hopi di e bilyaristanan ki tin ta hunsele komo mi ta keda praktiká mi deporte i mi tin un distraikshon tambe huntu kuné. Bo komprende? Anto anto den e parti di ègt strès pa bo ta bai kue hoge nivou, tòp nivou, esei ta e parti individual. Sí, e parti individual. Pasobra kon ku bai bin nos kampeonato ta besei mes mirando ku dado momento no ta tin nada pa e sigui kuné, anto ora nos a kita for di e tres luna, anto ora ku nos a pone ku e ta bai ocho luna. Ke mene ta kuminsá den aña promé, kaba den aña siguiente i entre medio bo tin si tur e e bilyaristanan ku ta aspirá pa hunga internashonal. Ok. Kampionato regular a terminá, a nifiká ku tin kuater ekipo a klasifiká, esei ta Sharpshooter komo promé, Azteca di dos, Master Touch di tres i The Untouchable di kuater. E kuater ekiponan a klasifiká pa hunga semifinal. Korekto. Kon e ta bai? Laat mi sali promé, mi ta dis pasa pa bo, di mes mi a bin ku tur e resultadonan. Mi ta kuminsá ku e resultado di despues di tres buelta pa ekipo. Bo tin na promé lugá Sharpshooter ku a terminá ku dieseis wega ganá, dos pèrdí, sèt na fabor ta 86, sèt kontra 37, pa un averahe di 49 plùs. Azteca a terminá na di dos ku diesinku ganá, tres pèrdí, 83 sèt na fabor, 43 kontra, pa un averahe di 40 plùs. Master Touch di tres lugá, 13 ganá, sinku pèrdí, Sèt na fabor ta 80, sèt kontra 55, averahe ta bira 25 plus, untouchable 10 ganá, ocho pèrdí, 73 sèt na fabor, 59 kontra, 14 plus ta nan averahe. La Tropicana a terminá na di sinku lugá ku 6 ganá, 12 pèrdí, 58 sèt na fabor, 66 kontra, nan a terminá ku men ocho. Ricochet a terminá ku dos ganá, 15 pèrdí. Sèt na fabor 35, sèt kontra 81, men 46 i Tribon a terminá na di shete lugá den bòm ku diesshete wega pèrdí, 14 sèt na fabor, 89 sèt kontra, pa un averahe di 1075. Esei ta e parti di ekipo, mi ta pasá bebesora, ya bo ta keda kuné. Dos aña, tres aña pasá nos a introdusí bèk e parti pa individual pa stimulá E bilyarista tambe pa hasi su best ku na final e tambe esun ku gana mas tantu wega ta wòrdu premiá. I e aña aki lo ta mesun kos ke men nos ta ripitié, bo tin pa wega individual i bo tin pa esun ku a pasa mas tantu shete bola. Mi ta pasa pa esun di shete bola promé. Na promé lugá nos tin nos mundialista Janiro Chatlein a terminá ku seis shete bola. Bo tin el veteranísimo Charlton. Charlton Thomas a terminá ku sinku na di dos puesto i bo tin un triple empate na di tres lugá ku ta Charles Vos, Javier Sof ku Constantino Patun Zaragoza ku nan tur tres a terminá ku kuater shete bola. Ke ben ta nifiká e aña aki esun ku ta bai risibí e premio ta Janiro Chatlein ku a terminá ku seis shete bola. Esaki tambe ta pasa pa bo Watty. E ora nos ta pasa pa e resultado individual, na promé lugá nos tin otro mundialista aki ku ta Marnix Abdul, el a terminá ku 14 ganá, dos wega pèrdí, mi tin ku sali bisa ku na wega ganá ku wega pèrdí plus sèt na fabor e ta empatá ku un hóben prospekto ku ta bayendo práktikamente pa su di kuater, di tres ku mi no ta ekiboká Panamerikano òf ta di no di kuater. Ku tambe ku nos tin hopi hopi konfiansa ku e ta bai yega hopi leu den e mundo di biliar ku ta Rocklin Martes. Anto ora ei Marnix Abdul ta keda na promé lugá, 14 ganá, dos pèrdí, sèt na fabor ta 27, sèt kontra ta nuebe, pa un averahe di 18 plùs. Na di dos lugá ta keda Rocklin Martes ku tin mesun wega ganá, mesun wega pèrdí ku sèt na fabor ku ta 14 ganá, dos pèrdí, 27 sèt na fabor, pero kaminda ku el a kai kòrtiku ta e tin 11 sèt kontra. Den e ora e ta men dieseis, ke men ora pa, of ke men sorry, plus dieseis, anto ora e pon pa e dos, do pa dos set Marnix ta ta na prome lugar, korekto. I na di tres lugar nos tin otro otro veterano ku ta Constantino Patun Zaragoza ku ta tin un tremendo kampeonato te na e momentonan aki. Bo a mira ku e ta den e parti shete bola i awor ku e ta aparesé den e parti individual e tin 13 wega ganá. Kuater pèrdí, 37 na fabor, 14 kontra pa un averahe di plus 16. Ke bai esaki ta e tresnan mas ariba di loke ta rekardá e parti individual. Ok. Ke bai e ora pa e parti individual ta Marnix Abdul ta sali number uno i Janiro Chatlein ta sali ku mas tantu shete bola pasá. Playoff ta kuminsá ki dia? E playoff, e partinan ku ta kosnan ku a wòrdu delineá fo'i manera mas bisa wei fo'i e promé reunion. Kaminda nos a repasá ku tur e ekiponan, stipulá fecha ku tur kos te ku final di kampeonato. Ke men te ku playoff. Playoff lo ranka sali manera ta e tradishon. Nos ta tene kuenta ku e temporada di karnaval di otro siman. Ke men ku lo no tin biliard e siman ei, anto eri nos lo ranka sali dia tres di mart. Anto normal e ta pone un kontra dos, tres kontra kuater, aki nan bo ta mira ya nos a nos a hinka tur e nòmbernan kaba na e numerashon ku ta tin. E ta bai sali Sharpshooters lo hunga na mesa zuid kontra di Azteca, na mesa nort bo tin Master Touch kontra di Untouchable ku lo habri E prome wega di e playoff, e playoff ta bai ta dos buelta, tur kontra tur. E uniko regla ku tin ku tene kuenta kuné ku ta a keda vigente ta ora ku e si e wega empatá kuater kuater, e ultimo wega lo bira e ora esun desisivo lo bira ke mi ta papiando di e wega por ehempel di sharpshooter Azteca ke bira kuater kuater e ta bira best of five of bo por bisa tambe kareda pa tres. Esun gana tres wega, esei ta gana, ta sòru pa e su tim gana e partido. Anke ta tur kontra tur, pero e formato di un kontra dos i tres kontra kuater normal ta un kontra kuater, dos kontra tres? En ta en ta mak uit pasobra ta tur tur kontra tur e ta. Si, si, pero bo ta sali topa e di kuater lugar dor ku bo a sali na prome lugar. No, e ta un dos, tres kuater, dor dor bo bo ta mi ta kere bo ta usando e formula ku ku futbòl ta usa. Si, korekto. Esaki esaki ta un formula ku ku ta kai e ta kai den biliar. Semper bo ta sali prome wega bo ta sali un ku dos, tres ku kuater. Anto anto kabe kabe e ta krusa un ku kuater, dos tres, kabe ta bira un tres, dos kuater. Ok, ok. Ma beisbòl tambe ta usa p'esei. Si, si, p'esei mes, si, si. So so paso semper semper bo ta e ta e ta e ta e ta algu ku nan a a pone hopi aña atras. Den sentido ku bo ta sali ke bus no. Si, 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 korekto. Bo ta sali ke bus mesora, ke men nan ta tur hende ke mira ken ta tene, ken ta, ken ta laga bai. Ken ta ken, kua ta kua. Anto e ora nos un a dia tres, e tur e dos bueltanan ta premirá pa kaba dia 19 di mart i e e parti final ta 26, 24 di mart, 26 di mart i si ta nesesario dia 29 di mart ku lo ta djadumingu. Ok. Den un kaso di un empate ku dos ekipo ku mes tantu wega gana mes tantu wega pèrdí? Bo ta bira wak averahe. Averahe. No tin wega di eskite? No, bo tin wak averahe promé. Si si einan tambe tin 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 parti di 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 empate? di empate, anto einan nos nos ta yama tur hende huntu, anto huntu nos ta tuma un desishon riba esei. Ok. Ok. Pero en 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 un ta kos ku ta bai ku ta pasa fásil. Pero ya, atrobe, nos sabi nos ku empate den 29 aña. Ke ben, Sí, sí, always expect the unexpected. Sí, sí. I ta skrik al yar. Entre otro. Entre otro, mi ruman. Finalmente, Aron, um, satisfecho? Super satisfecho, super, super satisfecho. Awor aki mes nos ta pendiente, um, nos tin ku kabi di pone fecha tambe durante di den den mart pa e e reunion general. Ku kaminda lo bai tin elekshon di direktiva tambe pa e próksimo temporada. I ya. Kos tin ku sigui kana, trein ta sigui kore. Ya. Bo I no. mester, bo mester eligibel tambe atrobe? Pregunta no, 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 kontesta. no, e, e, e pregunta ta bon si, Ta pero, válido? pero mi Ta ta, válido? si, e ta válido, e ta válido. Pero e, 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 e kontesta mi ta kere lo, le tin ku bai den seno di Febibo promé, anto promé ku mi por papia afó. So hopi bia ta importante pa, por ehèmpel, manera ora aki ku mi ta pasando e resultadonan, dunando, lagando nan atras pa bo, ya tur ekipo Ah, a afiliá na federashon ya nan a risibí nan fe meinta. Te komo mira den e grupo di nos mes di app ku ya Alicia manda tur e resultadonan ku el a risibí di parti Febibo. Ke men esei nos a sòru promé, asina e mester ta tambe. Ke men tur informashon, tur loke tin mester ta wòrdu reglá den kas promé, anto kaba e por bai e por bai prensa. Ya. Un nota ku ta resaltá hopi bia serka bo i serka otro miembro direktiva ta e bon Komprendementu ku tin entre bosnan ku Kompleho Deportivo. Tremendo. Atrobe mi no tin palabra pa keda gradisí, pasobra tur bia mi ta bisa ku ora bo nos ta den kas di hende. Esei ta nifiká bo tin ku tene kuenta ora ku nan mester di nan kas. Ke men den e partinan ei nos tin masha masha bon komperashon. Un por ehèmpel, for di ayer a kaba nos a manda pa señora Gacha, i by the way, ku permit di Feliciano, pero esei esaki no propaganda, señora Altagracia Gacha Winklaar, masha masha pabia, mi ta hasié públiko, bo mes sa, kore ku bolo, ku sèn pa boso, ta tur hende bai duna bo pabia wak riba kaya. No, no, sigur wak tin un tremendo, tremendo koperashon, anto di nos parti tambe nos ta hasi loke ku ta akordá Pa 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 nos por keda hasi un bon uso di di compleho deportivo ke men. Anto bo mes a mira, tur bia ku nos yega e e zal ta limpi limpi, spotless, stulnan pone einanan, bo tin gabi tambe den bar ei, masha servisial. So ora p'e ku nan tin tin ora so e e e stock ta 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 lent pasobra ya a forwagt sinkuenta hende loke ta shen hende yega. No, pero hopi dushi. Pa parti fanatiko tambe. Danki na tur esnan ku no pa wega e kampeonato so, pero pa e parti di weganan individual tambe di ranking ku ta keda bishita e weganan ke men. Loke si mi a ripará di e e kampeonato aki ku e fanatikada a subi. Ok, e eskoho tambe tabata bon pa e dos Sigur ku si, sigur ku si. Nos ta keda sali for e punt di bista ku bo tin ku duna hende foral ku a dediká hopi aña na e deporte aki bo tin ku duna nan honor na bida. Mesun kos ku a pasa ku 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 Pempi, Chal, Essie, Manolo dos aña pasá, awor aki Jos ku Julius ke men mi ta kere ta riba e trein nos lo bai sigui i ora mi bisa nos, nos ta fe bibo ke ta nifiká si mi no ta den bord mas pero mi ta keda fe bibo ke men nos tin ku sigui riba e trein pa keda duna balor i honor na personanan ku a hasi hopi pa e deporte pero tanten ku nan ta na bida anto pa nan por feel e pa nan por sintié. Ok. Prákticamente na final di nos entrevista, algun siman pasá, dieskuater di februari basi aña, e kos a bai bini poko kietu, pero no preokupá bo, nos a saka sla. Mihó lat ku nunka. E Deportista. premiacion deportista, pero el a schuif door cu e premionan e awardnan no a yega, pero mi a Ta cos cu bo pasa. Sí, cu dia prome di maart awor e ta bay door. Febibo toch semper bay un di e candidatonan fuerte pa bay cu e premio di federacion di aña. Manera mi ta bolbe ripiti mesun cos, como ser humano ken no gusta un kloppertje op de rug? Pero bo ta hacié di curason, nos tur ta trahando, atrobe e ta un e ta un trabou boluntario. Ke men pa regla bo por bisa, ay no, bo mi kisa mi ta hasi nada mas, son tok bo tin benefisio wey dje, pero no, e benefisio ku bo tin ora ku bo mira por ehèmpel tur hendenan na biliar, tur hende ta gosando logronan den exterior, hobennan ku ta ku ta bezig ta join. Negoshinan ku a kere den den e proyekto ku ku nos a inisiá tres kuater aña pasá di ke ta pasa papia ku nan stimulá nan bai i awor ki bo ta mirando e fruta ku ta diferente ta buskando mesa ku kos ke men bo ta ñando mas hende ta bai mesa anto ken sabe ku aki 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 poko tempu en bes di shen ochenta miembro nos bira 360. Ke men esei ta mira ku tur hende ku ta pone nan mes disponibel pa traha den kualke direktiva di kualke organisashon deportivo òf kultural òf sosial, for di ora bo duna bo okey ta nifiká ku bo ta willing pa dediká bo tempu pa e loke ku bo bai hasi bai dilanti. Anto esei ta e e pago di mas grandi ku bo por haña komo ser humano. Finalmente, promé ku nos kaba nos entrevista djawe, terminá, un mensahe pa e mundu deportivo aki na Boneiru. Bon, e mensahe ta manera ku mi a bisa awor ei, ke una bes bo pone bo mes disponibel. Pa pa hasi pa bai den un board of pa traha pa kualke kualke organisashon sea boluntario hasié ku amor. Hasié ku amor anto ban buska manera di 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 yuda otro. Anto si dado momento bo sinti ku ku bo no por mas e ta fásil tòg. Ta gewoon mèldu bo ta mèldu. Al un banda, esun ku si ke hasié, ku si tin e smak, bin dilanti. I nos sigur lo bai kontribuí pa vooral p'e parti ku ta ta hopi den diskushon ultimo mi no ta bai lant'é awor aki, pero ku nos ke mira si un bon struktura pa pa deporte boneriano. So mi a mira un un kos riba Facebook, mi ke sa un pregunta, mi ta kere lo ta bai den den esei ta un parti tiki politico, pero oko nan ta bisa tantu sen lo bini pa deporte ku ke esei ta nifiká ku e aña aki FEBI bo ta un karta so le tin ku manda. Si, anto bo no kana beide. No no no, ta un karta so paso ma mi reskibí tòg. Si si, korekto si. Un karta so. Aksi es reaksi. Aksi es reaksi vriend. Bon, danki pa e spasio ruman. Hermano danki pa bini. Feliciano, masha danki, masha danki pa pone mi ari for di ora mi a drenta. Paso mi mi ta kere ku e e Facebook videntenan lo kere mira mi sin t-shirt. Ya ya ya. Well, esei tabata Aaron Martes ku nos por a kombersá kuné awe den Deporte. Mina 24.7 e ta presidente di e Federashon di Biljart Boneriano. Mas ku klaro. Danki pa bini. Mas ku klaro. Aaron, kòrda pa bo yabri. Yabri keda aki banda. Hombre, mi sa ku bo tin algu mas di agregá aserka. Si, algu chikitu? Si, dal bai. Algu chikitu, esaki ta di parti di nos persona, no, nos persona ku ta atendé ku e parti hubenil, plus sesenta plus, ku ta señor Elzar Similer, e ta pidi pa pa hubenilnan kuminsá buska su drechi òf un miembro di direktiva di Febiba pa kuminsá inskribí. Paso dia bintinuebe di febrüari nos lo bai ranka sali ku e parti di hubenil tambe. Paso ya ora ki nos ta tin dos breker tirá di hende grandi i dia bintinuebe nos ta inisiá ku e hubenilnan, anto dia dos di mart lo inisiá e promé breker di bola dies. Ke men bo mester sa, kos ta sigui move. Trein tin ku bai. No tin fecha ainda pa Panamericano. No tin fecha no tin Fecha tin, no, sitio no tin ainda. No, no. Mainda ta den deliberashon, pero Mi ta kalkulá pa mas tardá den mart den sino sinku aña ku ta tres luna promé. Perfecto. Bon? Danki. Felis dia. Ok. Well well. Mañana ta bisa. Ay ay ay. Van wie e kos ei bou? Di ken e kos ei ta? Niun hende sa van wie? Awel hisa bo ta opzij. Asina Flamingo a pasa bai di dos loka. Hisa bo ta opzij. Na hisa Uruguay bo ta opzij. Ya. Flamingo manera Max Sumter a bisa ayera. Mi ta bai di dos lugá, Flamingo a lanta awe mainta na di dos lugá. Ayayay, Hesus sea! Manera Max di amo, a yega un polis pa kamba, nun papiamentu kibrá e di, Van wie e kos ei ta? Di ken e kos ei bou? Niun hende sa van wie, awel hisa bo ta opzij, hisa bo ta opzij, opzij, hala kita opzij. E ta kanta. Tula Max Sumter. Isa buta opzij otro Max. Hallo, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi oyentenan. Aha. Boso boso mester hisa palabra di un un ora mi papia nan tin ku hisa mi palabranan pasobra mi ta papia bèrdat. Aha. Bo komo manera mi ta papia bèrdat mi ta bisa awor aki mi ta bai do lugá. Aha. Mi ta gana pa bai do luga pero e e number e e esun ka na prome y tambe un dia mi tambe lo ta na prome. Ke mende bo ta dispuesto di sigui lucha pa bo bai prome luga tambe? Si, mi ta sigui lucha awoki, mane tweede rond cuminsa aki mi ta lucha pa mi cue prome luga. Awo tweede rond aki na playa bo ta? Na playa mi ta, na playa mi ta anto, anto na playa, na playa ta bon paso ku un mira un dala kochi balia, nochi a sera. Nochi a sera. Pa komende dala kochi kuminsá balia nochi a sera. Pa komende paso awor ki mi ta bai te final. Te final. Te final mi ta keda bringa asina te final mi ta yega anto mi ta kampion di Boneiru. Yesus sea. Ke men Ba di komo ne mi ta bisa ta mi ta mi ta bisa ta mi ta kampion di Boneiru ora mi yega te final. Mi a komprende. Di un ekipo ku a kaba e promé rònt aki ke men di basá a kaba promé rònt sumamente kayente. Tin mas ekipo ku a kaba kayente, ekipo di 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 Real tambe a kaba kayente, pero basá a kaba promé rònt hopi kayente. Sí, e promé rònt ta hopi kayente, bo komprendé anto di e di dos rònt, e di dos rònt ta bai bira mas kayente ainda. Mi a komprendé. No ta felisitá bo, komprendé. Nos a kanta un kanshon di Nildo Martes pa bo, i sa ku ta opzij. Kon? Nos a kanta un kanshon di Nildo Martes pa bo, bai hisa buta opzij ayera. Sí, ma hisa, hisa hisa buta Uruguay opzij. buta opzij i sigui pasa bai. Sigui pasa bai paso Uruguay ta hopi mi dilanti. Anto, anto, anto m'a mira tambe, m'a mira yende ku hopi flanè, hopi flanè, m'a mira flanè bèrdè, m'a mira flanè blou, m'a mira flanè shinishi, m'a mira flanè hel. Awor aki mi oraño ta yegando. P'esei mi ke pidi esunnan ku no tin un flanè oraño, nan buska nan flanè oraño paso ta e oraño aki ta te final. Hesus sea. Bon. Bon. Mi ta Bon do. mi ta kontent. Mi ta felisita bo Max. Hola ra. Do Ibi Ibi tambe mi mi sa Ibi mi mi tin oraño p'e. Mi tin oraño. Mi tin oraño pa Ibi tambe paso el a yama el a yama ayera mi a gosa manera manera ke el a papia e e e e papia nada malo el a bin mas ketu ku nunka. Mas ketu ku nunka. A ber bo. Si si. Para bo tin ora bo tin oraño pa Ibi nos tambe tin un rood wit blauw pa bo. No, no, mi tin e kawa. Mi tin e kawa. Bo kononé? Mi tin e kawa. Mi ta, mi ta bistié tur ora. Awel bon to. Tur kos bon. Oh, tur kos bon. Eh, eh. Eh, eh, Max ta kiel lo por ku Max abo. Max el a mira koló kòrá, el a mira shinishi, el a mira gel. Ah, bo ta laga mi kòrda riba e tumba di Elia Isenia abo. Para ketu, tin kòrá ku maron i tur otro koló. E futbol ta manda den wea, mira un movishon den wea, nan ta subi ba, den wea, nan ta subi ba, den wea, ala ke nea komo, Hesus sea, estu subi ba den wea e futbol aki ta, Flamingo a lanta na di dos lugar shunan, 21 punto, riba tabla posishon 4 punto tras di e punteronan ku ta Real Rincon i a laga ekipo di Uruguay ku 20 punto. Pabien na ekipo Si Flamingo cu a bula ayera formalmente 4-2 riba ekipo di Vitesse. Continuando cu mas pa locual ta trata futbol, ayera tur sport betting a basha den otro. Sport betting tur a basha den otro ayera. Mira aki Liverpool tur caminda pa wak riba sport betting, Liverpool ta favorito grandi pa gana. Ketu! El Cholo Simeone su muchanan a sabi di gana di ekipo di Liverpool ku skor di un pa nada. Ay Dios! Un pa nada. Mira ki tu nan sen hasi asina ki sport betting shua. Tu sin su sen a basha bai abou. Aya banda nan Paris Saint Germain. Tu hende tin Paris Saint Germain pa gana despues ku den e pool ku nan ta ta nan a kada nan a kaba hopi haltu riba ekipo di Real Madrid, mi kier sa nan a kaba ku kiko? Nan a kaba ku 12 punto, Real Madrid a kaba ku shete punto nan. Ya, leu nan la nan a kaba fo'i Real Madrid. Paris Saint Germain a pèrdè ayera hunta ku Borussia Dortmund di Alemania. Estu nechi gol, e gol ultimo di alemannan. Para ketu, un tiru no. Hòmber saka mi wayami fo'i den nèt amo. Disparo kompader, ta wega. 2-1 ekipo di Paris Saint Germain a gana, a perde perdon, ku Borussia Dortmund. Esei no nifiká ku kos a kaba ni pa Liverpool ni pa Paris Saint Germain. Nan ta bin gana nan kas awor aki, pero nan mester sòru di gana na nan kas. Esei ta bai bira e kos awor aki. Ya, kos no a kaba ainda, e bela ta sende ainda, pero. Nan mester sòri sali di porta grandi na nan kas, sino ayo anochi club paga lus. Mi ta bisa bo Atletico Madrid ora e tin ventaha riba bo, nan defensa ta un di esunnan ku mas ta pone bo traha. Ta fácil pa bo hinka gol. Salah traha ayera ku al mi kurpa, Mohamed Salah, pero na kewa, nada nada. So e defensa di Atletico di Madrid, Hesus sea. Dios tata dushi bo no por pasa facil no bo no por pasa pero bo mira bon gol ta conta 71% di bal bezet den posicion de bala tabata den den man di Liverpool 29 so den man di Atletico ken ta gana Atletico trog. Un ekipo ku tin 71% ku bala den su poder ta pèrdè tòg. Ya bo sa. Esei ta futbòl. Mas pa lokual ta deporte, esaki nos pregunta bo kane galiña di Carniceria Latino. Mas ku klaro ta bai over di futbòl, mas ku klaro. Pa lokual ta trata Kòrsou, mi sa bo. Man, ora bo ke logra no avanse den bo bo resultadonan, bo mester kombiná nan ku profeshonal. Bo ta bai un kaminda ku bo ta kombiná e koi ku profeshonal, ruman. Kòrsou sinku pa nada riba Sint Maarten yera. Guadeloupe seis pa nada riba Belize yera. Wak, Kòrsou den su selekshon di un kantidat di hungadó ku ta hunga na Hulanda. Kombiná ku esunnan ku ta hunga na kas, vijf nul riba Sint Maarten. Por ta wisa mi Sint Maarten ta konosí den futbòl, pero e gainan di Kòrsou ta move. Nan ta move, nan ta move di un skina pa otro. Nan tin tremendo selekshon di U 20, ya. Al be al, nan a demostrá ku nan ta riba e bon kaminda, saliendo i ganando sinku pa nada di Sint Maarten. I aya banda nan Guadeloupe, ku ta un di e kontrinkantenan sigur duru, a gana seis pa nada di Belize. Un pabien tantu na Kòrsou ku Guadeloupe, ku a sali riba bon pia ayera den U 20. Mas ku klaro. Mas pa locual ta trata deporte, deporte mino 24.7. Mas un saludo pa nos amigo Vladimir, Vladimir Clarenda. Si ta manda basta ko pa nos aki. E guy aki no si wega, e guy aki ta shute ta shute konan pa nos na serio, ya. Ke tu bai hopi interogante, ke ta bai pasa ku Barcelona. I nos a wak wega tambe hopi ta esunnan ku tabata puntra kua ta bai ta e hungadó ku por kompañá Messi den Barcelona. Ya, hopi ta bisa ku Kun Aguero ta un di esunnan ku ta mas menshoná pa bai kompañá Lionel Messi den momentunan aki, ya, pa lokual ta trata e parti di. Ekipo di Barcelona. Nan ta menciona Kun Aguero. Ma wak ki ta bay pasa mas cu claro. Mas pa locual ta trata deporte, ora tin exactamente falta tres minuut pa ta cuarto pa den studio di mil 24.7 Bos di Boneiru, radio, radio, radio. Wak, hopi bia no, ora nos papia no, nos no ta papia pa bisa ku kada bes nos ta reklamá. Ora nos mira no, e parkeerplaats di stadion di Playa despues ku awasero a kai ku nan a yena greis den e buraku ku plama greis awor ki ta pió ruman. Anto e taksista ku tin ku transportá e turista ku bin ku barka ei su taksi ta den un lote tin ku pasa por ta e homber kabi laba su taksi nechi nechi pa e bini pa e kohe un turista pa e turista mira ku mi taksi ta limpi esaki esaki. Bo ta plama greis riba un parkeerplaats ku ta tin asfalt. Wak e porkaria ku tin den e stadion di playa aki awor ku a plama greis. Ta unda hende ku sinti ta? Min ta komprondé kon por plama greis riba asfalt ku papa buraku ku greis. Un ta un lag di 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 asfalt mester a pone, maske ta maske ta mas fini posibel mes, ah, ta kon ta asina aki? Ta un viserei ambo? No ambo. Tok tok, diputado Pablo James Kroon kisas e ta aki, e ta ei, mi no sa ke ta ei, of esun ku ta siguiele, esun ku a tuma su kartera. Bo por lanta fe tras di e bureau ku bo ta na bestuurkantoor ei bai wak e situashon di e parkeerplaats di stadion di Playa. Ah? Scorse koe no? Ai amo, ta un bergwensa amo. Mi ke bai hende ku dos plaki sinti, un por bai basha greis. Riba un parkeerplaats ku tin ta ku ta asfalta ta ta tur tempu. Ku bosnan a pasa riba dje dañ'é awoki manera ke ta, buska modo di drech'é bek. Si no skòrse koi. Kuartu pa den studio di Mino 24.7 No hay tiempo para mas. Dice ki nos pregunta di dia pa bo gana bo galiña di Carniceria Latino. Valenciano ki sa next one. Scorse coño. Y nos pregunta di dia, pa bo gana bo galiña di Carniceria Latino prome cu nos cuminsa cu nos casnan comercial mas cu claro. E ekipo di Liverpool ayer a perde contra ekipo di Atletico di Madrid. Cuanto wega Liverpool ta tin gana? Sin pèrdè, promé ke el a pèrdè e wega djayera kontra di Atlético di Madrid. Shete uno shete ocho dos shete tres ta nos punto di kontakto. Mas kla pa gana galiña juicy juicy di Carniceria Latino. Mas ku klaro. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tarde den aire. Hola, bon tardi Watty. Bon tardi. Kon ta bai? Bo sta bon? Bon. Si, por ta die sinku, die sinku. Die sinku ta ta korekto. Ah, ok. Danki pa yama. Kuantu wega Liverpool tabata tin ganá promé ku el a pèrdè ayera kontra di Atlético di Madrid? Ai ai ai. Oyente bon tardi, bo ta den aire. Nos ta oyente? Bon tardi, sinku. Sinku, no no no, kompletamente robes, no, way out, no. Danki pa yama. No no. Shete uno shete ocho dos shete tres. Kuantu wega Atletico di Madrid of kuantu wega Liverpool ta tin ganá te ku ayera ku el a pèrdè sin pèrdè ya kuantu wega Liverpool tin sin pèrdè promé ku el a pèrdè e wega kontra di Atletico di Madrid ayera. Shete uno shete ocho dos shete tres nos punto di kontakto. Oyente bon tarde den aire. Ti porta seis. No, tampoco. Keto den Caribe. Danki pa yama Ibis Rouse. Ay, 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 ta conto. Riba dies, shownan, riba dies, riba dies. No busque boy dies, no. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde, con ta Wadi? Bon, bon. Tu cos ta bon? Tremendo, den gran forma. Awel, bo sa, 14. 14 ta correcto, bingo. Ok, bo nomber? Elfried Stewart. Elfried Stewart, tremendo. Hey, con ta mi ruman? Bon, bon, no sé, no sé. Ay, si. Ya saba den dies ora mi bati un galiña na Carniceria Latino. Ya sabra. Ya sabra, cu Dios ke. 14 ta correcto. Danki pa yama. Bon, so. Bon. Ok. Ay, bo. 14 wega. Sin pèrdè. Ayer da bin bin pèrdè. Anto ku 71% den e bala den nan poder. Inkreibel. Ami ta komprendé. Un tim ku tin 29% so ku e bala ta gana bo. Ai ai ai. Kasnan komersial ta na kaminda. Ora falta ku tres minüt pa ta dies pa. Den studio mi 94.7. Wataria Burger. Bo mesa. Bo ta bai wak karnaval, bon kome, ya, wak pa bo kome bon pa bon kai manera medio flauw esnan aki bani karnaval no no bo ta bai wataria burgernan bo ta kome burgernan juicy juicy dushi esnan aki ñom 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 dushi esnan aki para ke tomo di unda di wataria burgernan si bo ta pidi burger su so bo ta pidi burger ku batata hunto kune frietjes masha dushi mes amo. Para de kieto amo ku bo koe bebe tambe para ke nan ta bisa bo ta waya karnaval e e para kieto amo si be kombo ya ta toka mi por keda afo mi por para kieto bo ta bala bo karnaval waya anto bo ta ku bo bataria burger bo barika bon yena mas ku klaro. I tambe Yon Bar Restaurant den kurason di Ambuana. Bo mester Yon Bar Restaurant ora bo ke kome kumin di chines dushi ruman. Na Yon Bar Restaurant bo mester ta. Nan tin special di shete i sinkuenta, nan tin special di dieskuater dòler. Masha dushi mes bo ta kome amo. Para ketu Yon Bar Restaurant den kurason di Ambuana ruman. Bo ke hunga biliard? Mes tin biliard. Bo ke wak weganan di la Champion? Awe mes tin weganan di la Champion. Bo ta bai trankil Young Bar Restaurant. Hes ta dushi anto prijsnan ta barata. Anto serbesnan ta bachi bachi, friu friu na Young Bar Restaurant. Cerca Peñao bo mester ta den kurason di Ambuana. Ku nan telefon? Hmm, esei si mi ta debe bo. Young Bar Restaurant. Carniceria Latino, e carne mas dushi, mas sabroso di mundo, ta e carnenan cu bo ta come na Carniceria Latino. Mas cu claro, bo tin mester wak carnaval, bo no tin tempo pa drecha un par di carne pa bo bay carnaval, pa bo grill cu cosnan, bo sa, bo sa forma bosan grupo, ya, ata bosan para bo e tent awo, mira ki holo ta mata. Ay, esta dushi, su bo ta ole dushi, dushi, bo ta ole dushi, ay, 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 shh, pero ta e carne ta ole dushi, cu bo a cumpra na Carniceria Latino, bon di spice. Pa bo bai Carnaval 2020 wak e gran marcha na playa y e gran marcha di Rincon, mas cu claro. Tur esaki di Carniceria Latino cu nan telefon shete no shete ochenta i kuater dies dos. Tur djasabra nan galiña cu nan resnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Cheng Zeng e chines sin seng, anterior pa riba anterior pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka Long pasobra Long ta bende bon barata. Bo tin mester wak karnaval, bo mester ijs, bo mester chips, bo mester juice, bo tin mester libonada, bo tin mester serbes, bo tin mester di loke sea, pinda etcetera, bo bòt di whisky, bo bòt di amaretto ku tur eseinan, tur eseinan na New World Supermarket serka Long Chun Cheng Zeng e chines sin seng. Hey! Ata rua ta baya. Unda rua ta bai ku tur e kone? No la kumpra tanto. Ha! Na New World Supermarket. Mas ku klaro. Shete uno shete 23 32 serka Long bo mester ta. Ackerman Auto Supplies. Bo mesa e karnaval aki lo bo mira autonan Hyundai, e pick-upnan Hyundai. Hala diferente karosa, pasobra nan ta pick-upnan, mira kiko tin forsa, durabel, i bo mira nan den marcha tambe, Hyundai, mas ku klaro. Hyundai no ta ofrese bo pick-up so, nan ta ofrese bo auto fini tambe, klaro, no auto di famia. Tin tambe Mitsubishi tambe, klaro, na benta, i Ford, lo bo mira pick-upnan Ford tambe den e marcha, den e marcha, e marcha di karnaval 2020, pick-upnan Ford, pick-upnan ku forsa, pick-upnan ku tin hopi aña kaba di eksistensia. E nomber mes ta papia Ford ta keda Ford. Tur esaki di Ackerman Auto Supplies ku nan telefon shete un shete ochenta i seis seis shete. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heineken, ku su Vita Malt, ku su Malta Amstel, ku su Amstel Bright, Amstel Normal i tambe su su Zulia, claro! Tur esaki di JC Herrera. Mas tur claro, e juice Everfresh por keda afo, e San Pellegrino, e awa cu gas por keda afo, e ponche Bonaire por keda afo. Tur esakinan di J, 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 JC Herrera. Mas ku claro, Carnaval 2020 bo pasa bo sin e cosnan dushi aki di bebe di JC Herrera. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, beren, puntias. Napa Auto Parts, esta nechi e karosa na e tanto, e wielnan di e karosa nobo nobo. Ay, mi bisa bo compadre, Napa nan a cumpra e tayernan ei compadre. E tayernan cu tin bou di e karosa ta Napa Auto Parts nan a cumpra nan. Ta pasea ta pasa suave asina aki riba careteranan di Boneiru. Si, claro no. Bo mesa, nan ta tuma, nan ta take chance no. Tayernan di calidad. Ta na Napa Auto Parts bo ta haña nan. Napa Auto Parts, bo mester ora bo kumpra bo tayer, nan ta hing'e gratis pa bo den e rim di sper. Mas ku klaro, tur esakinan di Napa, Napa, Napa Auto Parts. I no lubida ku nan tin e mihó seta pa shina motor ku ta Valvoline. Weima Bonaire ku su verf Valspar, bo mester sa, Weima ainda nos a pasa ku un bleki verf pretu di seta na Weima Boneiru. Weima Boneiru tin. Kantidat di kos, nan tin terobon merikano, nan tin tambe lata di verf di sinku galon, esei mas barata na Boneiru awor aki, sinku galon blanku, bo ta haña na Weima Boneiru, bo ta haña e verf tambe Valspar na ki koló ku bo ke, mas di 2000 koló pa bo skohe den dje, bo tin bout ku mur, bo tin tambe krewa tambe karetia i tambe bo tin tambe tramenti yabri, ya. Good Lucky ta situá den Weima, Boneiru. Nan tin generator, bo mester un generator pa DJ toka riba dje den marcha, nan tin generator na Weima, Boneiru. Nan tin tambe tur kwashi, tur tipo di ròl kwaf. Nan tin tambe kompressor pa airu. Nan tin mashin di high pressure tambe. Nan tin un kantidat di power tools, ke men di zaagmashin, boormashin, klopboormashin, schuurmashin, tur esakinan na Weima, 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 Boneiru. Weima bin pa keda! I tambe nos tin tambe di Special Security Services. Bo mes sa, úniko kompania ku tin un trùk blindá pa transportá plaka. No take chance. Bo mes sa, tempu ta manera ántes. Awor aki bo tin un wak no ku dos, ni ku kuater, pero ku seis wowo bo tin un wak tur e piratanan ku ta buska modo di roba bo. Anto esakinan bo tin ku laga nan den man ekspertonan pa nan transportá e plaka pa bo ku ta Special Security Services. Ku un ko pasa e plaka mes, nan ta sigurá. Bo ta bai take chance nan a kita e plaka fe bo, no tin nada di seguro einan. Special Security Services, ya, ku nan telefòn 717 81 25, bo mes sa. Ku Benito Ders na kabes, mas di 80 hende trahando pa e kompania aki, nada no por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador Loteria Spavo Real párate kieto amo Loteria Spavo Real ruman ta un smak ora bo mira kuantu hende ta kumpra number na Loteria Spavo Real Loteria Spavo Real ta na bo wega di number tantu di Kòrsou komo di Boneiru Chayera 12 45 den kabes na Kòrsou 34 36 di dos 10 89 den bòm Wega di number Bonaire a presenta ku 26 90 den kabes, seis dos seis ocho di dos, anto 36 87 den bòm. Pabien p'esnan k'a gana, p'esnan ku no a gana, awe ta otro dia por bo suerte na loteria Spavo, Pavo, pero e pavo real. I tambe nos tin di Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter gas chikitu, tur esakinan na Pump Station Rincon. Despues ku e pump sera, mira aki, bo por sigui tank di bo Trankil ke karchi di bo banko. Klaro! Tur esakinan na Pump Station Rincon. Pump Station Rincon ku nan telefòn shete uno shete seis tres 36. Nan ta warda bo bin tank seka nan na Pump Station Rincon. Fábrika di Bloki Valentina. Mira aki, tin hopi fam ku ta kaba ku ina. Tin Clementina, tin Albertina, tin Martina, pero esun di bloki ta Valentina, ruman. Anto fábrika di bloki Valentina ta traha bloki kuater, bloki seis, bloki ocho. Fábrika di bloki Valentia ta traha kabesia pa pilar. Nan ta traha sierblòk tambe, banki beton, mesi beton. Nan ta traha baki mata tambe. Masha hopi kos mes nan ta traha, kolòm ku tur esei nan ta traha na fábrika di bloki Valentina, ruman. Kòrda bon, fábrika di bloki Valentina tin e tan famoso som. Bo ta paga poko poko, anto ora bo ta kla, tur kos ta wòrdu riba pa bo. Fábrika di bloki Valentina! I tambe nos tin di Punta Blanco Chicken Farm, e webu mas tierno, mas dushi di mundu, tur nan ku bo ta kume na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan mel a kasa ku webunan di winta dushi! Pero mas ku klaro si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Anto no lubida, webunan di wim ta blanku, webunan di wim ta bruin, ya, Punta Blanku Chicken Farm. Auto City Boneiru BV ku nan Isuzu, Suzuki tambe Honda. Bo mes sa, Honda, esta nechi ora bo mira un Honda pasa riba e kareteran di Boneiru. Auto nechi, bunita, elegante. No papia mes di Isuzu, ku e motor diesel ku ta Úniko den su estilo. E pick-up na motor diesel di Isuzu, mira ki amo, sorry pero Isuzu ta Isuzu ruman. Suzuki ku ta bo kupi e Baleno ya i e Vitara di Suzuki esta bonita no. I no papia mes di Chevy, esta bonita e Chevy pick-up ta, ayayay mi ta bisa bo Chevy, e SUV di Chevy tin un preto por aki masha bunita mes na Auto City. Pasa admira sin ningun obligacion Auto City Boneiru. E tambe Bonaire Builders BV. Bo mesa, e cas, e cas ta bon traha, e cas, e cas ta bon traha, e cas, e cas ta bon traha. Si, di ken a traha e cas? Ta Bonaire Builders BV. Na camin di bay Nieuw Amsterdam, e casnan cu nan a traha pa Fundacion Cas Boneriano. Esta nechi e casnan aki tambe, para ke tambe. Awel, bo mesa. Bo ke traha un kas? Laga Bonaire Builders BV traha e kas pa bo. Nan telefòn ta shete no shete shete dos ochenta i dos. Ta un phone store? Ya bo sa ku bo tin mester di algu pa bo grupo di karnaval lusi den karnaval 2020, anto mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Nan tin payèt, nan tin tambe stenchi, nan tin e hot glue tambe pa bo pega tur e stenchinan kuné, nan tin e sapat, nan ta bisa sapat di kung fu tambe. Tur esakinan bo ta haña na Tung Fong Store. Ya, Tung Fong Store, seka Lisa bo mester ta na Tung Fong Store. Solo pa Tung Fong Store tur su empleadonan ku ta traha tambe sumamente servisial na Tung Fong Store. No lubida bai ku bo saku si duradero pasobra nan ta duna saku mas na Tung Fong Store. I tambe nos tin tambe di.